Ашықма, бір кеткәс кире қайта алмай зарығырғын, ғұмырың бойы һағынырғын. Ә хәзер қарап күреп қал мине. Һин мәңге ағаһым, һиңә рәхәт. Һин дә мәңгелек, йөрәгеңдә мәңге бетмәй торган мөхәббәт бар. Ул Ходай бүләге, иң ҡиммәт, иң затлы, иң рәхәт һәм иң ауыр бүләк ул. Уны кешеләргә, халҡыңа тарат. Туған илде, телде, туған җирде яратыу олы бәхет икәнен һөйлә. Һөйләй белермен микән? Уялам шул. Сыуаҡай инәй теле менән һөйлә. Сыуаҡай инәй. Ауыл күрке булған ағинәй, инә ҡарсығалай ил инәһен һин донъяға күрһәт. Шунан ул инәйҙәрҙе илдә, телдә зурлай, данлай башларҙар. Хәбир батыр тураһында ла белһендәр ине. Ул халыҡты яҡлаған. Халыҡ өсөн йәнен аямаған батырҙар әкиәттән алда ысын тормошта булған. Батырҙарҙы ярат емеш. Улдарын һөйгән илдә батырҙар тыуыр. Ир-егеттең хаҡы, Аллаһ хаҡы. Тағы ла бер донъя йәме, саф мөхәббәт бар. Хаммат батыр менән Сәлимә һылыу тураһында, Иштуған менән Айһылыу хаҡында һөйләгем килә. Бир миңә фатихаңды, оло егет. Бирәм мин һиңә фатихамды. Бәндәбикә рухы бар һиндә, емеш. Йөрәгең ул моң йомғағы. Үҙең өсөн түгел, халҡың өсөн йәшә. Зәйнәбем, гөл Зәйнәбем, рәхәт үтер йәйләрем. Ол Зәйнәбем, гөл Зәйнәбем, рәхәт үтһен йәйләрем. Ол Зәйнәбем, гөл Зәйнәбем, рәхәт үтһен йәйләрем. Саумыһығыҙ, ҡәҙерле дуҫтар. Сәләм һеҙгә, ҡунаҡтар. Башҡорт халҡының ғәзиз ҡыҙы, Башҡортостандың беренсе халыҡ яҙыусыһы Зәйнәп Биишеваның тыуыуына 100 йыл тулыу айҡанлы тантанала ҡатнашыуығыҙ өсөн ҙур рәхмәт. Оло Өйәк буйында, өлгөлө балалар бейеү ансамбле гөрләүек башҡарыуында бейеү ҡырағыҙ. Егәтсе Башҡортостандың атҡаҙанған мәҙәниәт хеҙмәткәре Миңзәрә Хөснетдинова.
Ялташтар, хурматлы ипташтар, кунактар, дорогие друзья, земляки, уважаемые гости. Прежде всего, разрешите передать вам самые теплые и сердечные приветствия президента Республики Башкортостан, нашего земляка Муртазы Гуайдуловича Рахимова, Государственному собранию Курултая правительства Республики, пожелать крепкого здоровья, семейного благополучия, успехов во всех ваших делах и начинаниях. Славный юбилей, согласно указу президента Республики Башкортостан, отмечается на республиканском уровне. В эти дни во многих городах и районах проходят различные массовые мероприятия, посвященные жизни, деятельности и творчеству Зайнаб Абдулловны Биишевой. Ее юбилей стал большим событием в культурной и общественной жизни республики. И она этого достойна. Это она заслужила своим беззаветным служением родной литературе, родной стране и родному народу. Как начинаешь искать книги Зайнаб Абдулловны, книг не найдешь. Вот только что издали книги, уже они распроданы или же до народа уже не дошли, а разобрали. Я сегодня тоже хотел подарить Башкирской, Иракско-Башкирской гимназии книгу. Нам десятки тысяч экземпляров надо издавать, чтобы эти книги были в каждой школе, в каждой библиотеке.
Зейнеп Абдулла Кадыбиевичованың исеме Күәрсен районы халқы өсөн бөйік әдибе, талантлы шағирә, атыл шәхесия генә түгел, әсел мәгънәһендә ир инәһе, ер әсәк киң төшенсәләргә ия. Ул 450 ел элек башкорт халкы язмышын хәл иткән 4 ирсенең бере Каракүдәк бей һәм күрше кабиләләрде, халыкларны яраштырган акыл ияһе, бәндә Бикә Күгүк районыбызның үткән тарихын донлай. Якташыбыздың киң куласлы, тәрән хикмәт көле иҗаты хакында һөйләгәндә, туган диәк, милли тормышыбыз, башкорт ирлеге менән генә истә сикләнеп булмай. Ул күптән инде Башкортстан сикләрен үтеп, сит илләргә, башка милләтләрнең укучыларына барып иткән күренекле әдибе, башкорт хатын-кызларының рухын таныткан олы талант ияһе. Проза әсәрләре остаһы, талантлы шагыйрә, драматург, публицист, тәрҗемәче Зәнәп Биишеваның әсәрләрен балалар да, яшьләр дә, олылар да яратып укый. Чөнки уның иҗатында 20 сыйфаттың бөтә башкорт дөньяһы, Башкортстан табигате, халкыбызның тормыш рәвеше, көрәше, уй-хыяллары, моң-зарлары, иң мөһиме азатлык рухы сагылыш тапкан. Башкортстан Республика халык язучысы Зәнәп Биишеваның тууына 100 ел тулуга арналган сарага әзерлек буенча Башкортстан Республика Президенты Муртаза Губайдулла Рахимов тарафынан указ кабул ителде. Республика хөкүмәте карары менән оештыру комитеты төзелде һәм юбилейга әзерләнү һәм үткәрү буенча саралар программа эшләнде. Районыбызның һәр оешмаһында, һәр мәктәбендә Зәнәп Биишеваның тууына 100 ел тулуга арналган төрле саралар үткәрелә. Язучының иҗатына арналган фәнни-гамәли конференция, укытучылар конференция, сыйныф сәгатьләре, асык дәресләр, әдәби иртәлектәр һәм кисәләр, художестволы үтешмәгәрлек смотрлары, семинардар, иҗади эшләр конкурслары, авторның шигырьләрен яттап биләү, оның хүтләренә язылган йырҙарҙы башҡарыу буйынса бәйгеләр, спорт ярыштары уҙғарыла. Зәнәп Биишев исемен йөрөткән Морак төп дейем белем бирү һәм сәнғәт мәктәптәрендә, балалар баҡсаһында, шулай уҡ уның йорт музейында реконструкция эштәре башҡарыла. Зәйнәп апай Биишеваның яҡты исемен мәңгеләштереү маҡсатында районда күп эштәр башҡарыла. 1998 йылда уның тыуған ауылы Төймәттә йорт музейы төҙөлдө. Бында әдибәнең тормошы һәм ижады тураһында бай материал тупланған. Уның шәхси әйберҙәре, аудио-видео яҙмалары, тауышының магнитофон яҙмалары бар. Музей йылдан-йыл яңы экспонаттар менән тулылана. Музейда район халҡы ғына түгел, республикабыҙҙың барлыҡ район ҡалаларынан, сит өлкәләрҙән, күрше республикаларҙан, хатта Германия, Голландиянан 7 меңдән ашыу кеше булып киткән. Район үҙәге Морак ауылындағы үҙәк урамдарҙың береһенә Зәйнәп Биишева исеме бирелде. Морак төп дейем белем бирү, сәнғәт мәктәбе, балалар баҡсаһы яҡташыбыҙҙың исемен йөрөтә. 1998 йылда Күәрсен район хакимиәте бойороғо нигеҙендә Башҡортостан Республика халыҡ язучыһы исемен мәңгеләштереү маҡсатында Зәйнәп Биишева исемендәге район әҙәби премия булдырылды. Мин дә оло өйөк аҡҡан ерҙәрҙә, Йәнсура районында тыуып үҫкәнмен. Зәйнәп апай мине һәр ваҡыт ҡәҙерле яҡташым, мырҙам тип йөрөтә торғайны. Минең яҙмышымда нисектер шулай килеп сыҡты. 12 йәшлек кенә сағымдан башлап, уның әҫәрҙәре менән рухланып, Зәйнәп апай менән хат алышып, ул Өфөгә саҡырып, ғүмер буйына уның йылы ҡарашын тойоп, әҙибәнең яҡты мөхитенә һыйынып йәшәлде. Зәйнәп Биишева башҡорт халҡының оло яҙыусыһы булыу менән бер рәттән әҙәбиәттә үҙенең оло мәктәбен тыуҙырҙы. Был мәктәп бигерәк тә Рәми Ғариповтар быуынын, Раул Бикбаевтар быуынын һәм минең ҡорҙаштарымды милли рухта тәрбиәләне. Рух азатлығы, азатлыҡ рухы бына шул ҡиммәт менән ижад итергә рухландырҙы,
дәртләндерде. Язмышымда бына шулай Зәйнәп апай хәл иткәч урын тотты. С 1952 года я работаю в журналистике и в 1959 году стал членом Союза журналистов Советского Союза. С тех пор я пишу, но если возможно будет, еще надо трудиться. Hörmətli qonaqlar, район хакимияте һәм күгәрсендәр, мин күгәрсендәргә рәхмәт әйтеп башыям. Гөрләтеп, гөрләшеп яшәгез. Мин укытучы буларак Зәйнәп апайның трилогиясының исеме яктыга һүдем. Һәр вакытта ла алдыма маяк итеп куйдым. Һәм укучыларымда ла ошо һүзгә тогры калырга, яшәү девизы итеп алырга өйрәтәм. Ябай да, бөек тә булай. Рәхмәт сезгә. Киләсәктә үземнең укучыларымды хөрмәтле якташыбыз олы әдибә Зәйнәп апай рухында тәрбияләргә тырышасакмын. Зур рәхмәт сезгә. Иҗади йомыштар, итәнлек һаулык. Hörmətli qonaqlar, ошо көндәрдә Күгәрсен ерендә үткәрелгән очрашуыбыз безгә зур рухи канәгатьләнү китергән. Зәйнәп Абдулла кызы Биишеваның үзенчәлекле тормыш юлы һәм бай иҗаты хакында тагын яңа мәгълүматлар үткәргән. Гомумән, Башкортстан Республика һәм Рәсәй мәдәниятендә якты калдырган халык язучысының исеме, уның якты рухы, уга булган тәрән тию һәм ихтирам якташлары күңелендә мәңге акланыр.